Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma as'adal yaum man wuffiqa li tahqiqi aqaidi imanihi, tsumma arifa ba'da dzalika ma yadtarru ilaihi min furu'i dinihi fi zahirihi wa batinihi, hatta ibtahaja sirruhu binuril haqqi wastanara, tsumma i'tazalal khalqu tarran tawiyan anhum syarrahu ila an yantaqila qariban bil mauti an fasadi hadzihid dar. Fahani'an lahu bima yara itsral mauti min na'imin wa sururin la yakifu wa la yadkhulu tahta mizanil inzar. Laqad sabara qalilan fafaza katsiran. Fasubhana man yakhussu bifadlihi man yasha' min ibadihi wa yuqarribu man yasha' wa yub'idu man yasha' bimahdil ikhtiyar. Wa qad alhama Maulana subhanahu bifadlihi wa azimi judihi fi hadzal zamanil katsiri syarri lima la natiqa syukrah, ma la natiqa syukrihi min ma'rifati aqaidil iman. Wa anzalaha jalla wa azza fi samimil qalbi bima tahtaju ilaihi min qawati'il burhan. Wa 'allama subhanahu bimahdhi fadlihi wa ihsanihi juz'iyatin qalla man ya'rifuhal yaum, wa man yunabbahu 'alaiha bil khusus minal a'immatil a'yan. Wa arsyada subhanahu bimahdhi karamihi li tahqiqi umurin qad ibtuliya bil ghalti fiha man la yadhunnu bihi dzalika mimman 'arifa bi katsratil hifdzi wal ittiqan. Allahumma kama an'amta fazidna ya dzal jalali wal ikram min fadlika wa tammim lana dzalika bi husnil khatimah wal hulul itsral mauti ma'al ahibbah fi daril aman. Wa la taj'alna ya arhamar rahimin minal mustadrajina bi ni'matika ya dzal fadli wal imtinan. Fa bi karami jalalika wa uluwi dzatika, tsumma bi rahmatikal muhaddati ilaina sayyiduna wa maulana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na'udzubika minas salabi ba'dal ita, wa min ghadabikal ladzi la yutlaq, wa min an tulhiqana bi ahlil khaibati wal hirman, wa min jumlati ni'ami maulana al-azimah, wa manhihil faiqah al-karimah, an waffaqana subhanahu bifadlihi fi hadzal zamanil katsiril jahli liwad'i aqaidin saghiratil jirmi katsiratil ilmi muhtawiyatin ala jami'i aqaidit tauhid, tsumma ta'yidiha bil burhanil qat'iyah al qaribah likulli man lahu nadharun sadid. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma as'adal yaum, dan alangkah bahagianya hari ini, man wuffiqa li tahqiqi aqaidi imanihi, siman yang diberi taufikkan akan ia, li tahqiqi aqaidi imanihi, untuk mentahqiq segala akidah-akidah imannya. Tsumma arifa ba'da dzalika, kemudian makrifah ia sesudah demikian, ma yadtarru ilaihi, barang yang idtirar ia kepadanya barang, min furu'i dinihi, daripada segala furu' agamanya, fi zahirihi wa batinihi, pada zahirnya dan batinnya, hatta ibtahaja sirruhu, sehingga berbahagialah jiwanya, binuril haqqi, dengan cahaya kebenaran, wastanara, dan bersinar ianya jiwa. Tsumma i'tazalal khalqa, kemudian mengasingkan diri ia akan makhluk, tarran, seluruhnya, tawiyan anhum syarrahu, hal keadaannya itu yang memotong daripada mereka itu makhluk akan keburukan-keburukannya makhluk, ila an yantaqila qariban bil mauti, hingga bahwa berpindah ia semakin dekat, hal keadaan yang semakin dekat bil mauti, dengan kematian, an fasadi hadzihid dari, daripada kefasidan ini negeri. Fahani'an lahu bima yara itsral mauti, maka bersiap-siap baginya, bima yara, dengan barang yang melihat ia, itsral mauti, setelah kematian, min na'imin, daripada berbagai nikmat, wa sururin, dan kebahagiaan, لا يكيف ولا يدخل تحت ميزان. Yang tidak dihinggakan ia dan tidak masuk ia تحت ميزان الإنذار, di bawah mizan inzar. Jadi likot, lôn peugah, pun peugah lé musannif likot, hal terpenting yang harus dilakukan lé ureuëng meuakai pada saat nyoe, di mana zameun nyoe zameun nyang rumit, yang di dalam jih peunoh deungon keujahilan, adalah menyelamatkan diri dari khulud finnar, tapeuseulamat droe dari kekal tamong di dalam neuraka, naudzubillah. Pakiban cara tapeuseulamat droe? Deungon cara mengenal segala akidah-akidah tauhid berdasarkan peue nyang telah neuuraikan oleh a'immah-a'immah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi, cara peuseulamat droe dari neuraka adalah dengan belajar akidah-akidah tauhid, mafhum akidah-akidah tauhid yang sesuai dengan rumusan yang telah neurumuskan oleh a'immah-a'immah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka, وما أسعد اليوم, alangkah bahagia uroe nyoe bagi ureuëng-ureuëng من وفق لتحقيق عقائد إيمانه. Alangkah bahagianya uroe nyoe bagi ureuëng-ureuëng nyang neubri taufik lé Allah, nyang neubri keukuatan lé Allah, nyang neubri peutunyok lé Allah, sehingga roh geumeurunoe akidah tauhid, lalu geumakrifah akidah tauhid deungon makrifah nyang bagus, deungon makrifah nyang sempurna. Jadi, bahagia that ureuëng meunyoe ureuëng nyan roh dari golongan hamba Allah nyang neupiléh lé Allah sebagai ureuëng-ureuëng nyang meumakrifah, nyang mengenal akidah-akidah tauhid deungon sempurna. ثم عرف بعد ذلك, kemudian mengenal pula ia sesudah demikian, ما يضطر إليه, barang yang idtirar ia, barang yang penting-penting ia baginya, من فروع دينه, daripada segala furu' agamanya. Setelah mengenal akidah tauhid, kemudian juga geukeunal seluruh furu'-furu' syariat, seluruh furu'-furu' agama, masail-masail far'iyah, geukeunali dan geupahami, terutama terkait dengan hal-hal yang penting bagi geuhnyan, في ظاهره وباطنه, pada zahirnya dan batinnya, baik berkaitan dengan amaliyah zahir, teuh furu' agama yang berkaitan dengan amaliyah zahir, yaitu amaliyah-amaliyah dilakukan lé anggota zahir. Geuteuoh seumayang, mengerti tentang puasa, mengerti tentang zakat, dan seterusnya. Segala amal-amal nyang jipeubuet lé anggota zahir. Ileumèe yang membahas tentang amalan-amalan yang menyangkut dengan zahir, nyan geubahas dalam satu fan ileumèe yang disebut dengan ilmu fikih. Disebut dengan ileumèe fikih. وباطنه, dan batinnya. Meunan cit mengenal, setelah mengenal akidah-akidah tauhid, lalu mengenal furu' agama yang berkaitan dengan amal-amal batin. Teuh amal batin, yaitu buet, sikap dan perilaku yang dilakukan oleh batin nyoe, yang dilakukan oleh jiwa nyoe. Membahas tentang ata nyan geurumuskan dalam satu fan ileumèe yang disebut dengan ilmu tasawuf. Maka, alangkah berbahagia ureuëng nyang neubri taufik lé Allah mengenal ilmu tauhid, mengenal ilmu fikih, dan mengenal ilmu tasawuf. حتى ابتهج سره بنور الحق, sehingga berbahagialah jiwanya dengan cahaya kebenaran. Karena kana pemahaman yang sip, pemahaman yang baik terkait dengan akidah tauhid, terkait dengan fikih, terkait dengan tasawuf, maka dudoe ureuëng nyan akan geujalani udeb nyoe dengan penuh kebahagiaan. Pakon bahagia? Bahagia karena ureuëng yang telah memahami prinsip-prinsip dasar dalam beragama nyoe, baik berkaitan dengan tauhid, berkaitan dengan fikih dan tasawuf, nyan udeb geuhnyan ka terang benderang dengan cahaya kebenaran. Jadi udeb trang, peungeuh lam udeb. Pakriban peungeuh lam udeb hana meuraba-raba lam udeb. Tauhid geumuphom beutôi, fikih geumuphom beutôi, tasawuf geumuphom beutôi, sehingga peue nyang geupeubuet kon geupeubuet deungon keubingungan. Jadi udeb nyoe kon dalam keubingungan, teutapi na arah nyang ka jeulaih. Meusé tanyoe, meusé nyoe. Tanyoe meusé até malam, tanyoe na ho taneuk jak, nyan soe mudah tajak, lam peungeuh atawa lam seupôt? Mudah lam peungeuh. Meunyoe lam seupôt, tanyoe tajak lam seupôt, seupôt phon nilai meuraba-raba. Nyang keudua, tajak lam seupôt kareuna tanyoe hana ék takuasai jalan nyang ingin tanyoe tempuh, maka tanyoe seulalu dalam keukhawatiran. Até tajak, tanyoe dalam keukhawatiran, dalam teumakot. Jalan hana taeu. Até tajak nyan ye teuh, peue ék trok binatang buas. Bak tajak peue ék roh meubloh lam lueng, ék roh meughilhô duroe, dan segala macam. Teutapi ureuëng nyang teusinari udeb geuh nyan deungon binuril haq, nyan ureuëng nyan akan geujalani udeb nyoe deungon peunoh keubahgiaan. Pane cahya nyan? Cahya nyang neupeutreun lé Allah, nyang tateurimong lé geutanyoe meulalui peurantara nabi, sahabat, tabi'in, hingga troh keunoe bak wastanara, dan teusinari ia. Até di dalam jiwa tanyoe, kana sumber cahya, yaitu ilmu, maka jiwa tanyoe nyoe akan teusinari, akan peungeuh, akan trang. Summa i'tazalal khalqa, kemudian mengasingkan diri ia akan makhluk tarran sekaliannya. Apabila tanyoe ka menguasai, udeb tanyoe ka terbimbing, ka terarahkan dengan ilmu pengetahuan, dengan minimal lhée boh fan ileumé bunoe, nyan tanyoe akan merasa, tanyoe akan udeb semata-mata hanya dengan Allah. Udeb tanyoe hanya untuk Allah, udeb tanyoe hanya tapersembahkan peue nyang talakukan, peue nyang tapeugah, mandum keu Allah. Jadi, udeb tanyoe akan merasa terasing di dalam keramaian dan merasa ramai di dalam kesunyian. Pakon? Karena tanyoe ho siuroe semakin dekat dengan Allah. Tanyoe merasa bahwa tanyoe nyoe sajan Allah. Tateukeudi taduek lam kawan ramé, tateukeudi taduek lam kawan ramé, taduek sapat-sapat ngon ureuëng, tanyoe hana merasa tanyoe leubeh bahagia ngon ureuëng, teutapi leubeh bahagia tanyoe ngon Allah. Sidroe teuh taduek, teutap walaupun lam kawan ramé taduek, tapi tanyoe merasa seorang diri yang sedang bersama Allah. Meunan cit, teuh taduek lam sidroe, teuh taduek sidroe teuh hana ngon. Tanyoe hana merasa kesepian, pakon? Lam taduek nyan tanyoe sedang merasa bersama Allah. Sehingga tanyoe terpotong dari makhluk nyoe. Tanyoe hana tergantung udeb tanyoe ngon makhluk nyoe. Makhluk nyoe hana membuat tanyoe bahagia, makhluk nyoe hana membuat tanyoe berduka. Jadi, makhluk nyoe hanya sekedar ngon tanyoe taudeb, tetapi tanyoe taudeb kon untuk makhluk, tanyoe taudeb untuk Allah. Tawiyan anhum syarrahu, yang memotong ia, hal keadaan ia itu yang memotong ia, anhum, daripada mereka itu makhluk, syarrah, akan keburukan-keburukannya. Karena tanyoe ka taudeb bersama Allah dan tapersembahkan udeb tanyoe nyoe keu Allah, maka tanyoe tiada peduli dengan makhluk. Tateukeudi membawa keburukan, keburukan nyan han akan menyakiti tanyoe. Pakon? Karena tanyoe ka ngon Allah, hana peduli kepada makhluk. Hana peduli kepada makhluk makna jih, kon makna jih tanyoe taudeb sidroe, tanyoe hana tapeureumeun sapeue. Kon nyan makna. Makna jih peue? Makna jih tanyoe seluruhnya hanya berharap kepada Allah dan seluruhnya tanyoe hanya tapersembahkan kepada Allah, baik dalam kaitan amal yang semata-mata ubudiyah mahdah kepada Allah maupun dalam bentuk amal yang berkait dengan manusia. Maksud peue? Tanyoe talakukan kebaikan, tapeubuet kebaikan keu sidroe ureuëng. Kebahagiaan tanyoe kon karena ureuëng nyoe, tetapi kebahagiaan tanyoe karena saat tanyoe tapeubuet kebaikan keu sidroe ureuëng, Allah neuteupeue, Allah neukalon bahwa tanyoe berbuat baik. Karena Allah neuteupeue dan neukalon tanyoe berbuat baik, maka Allah neubi keumuliaan keu tanyoe, neubi balasan pahala keu tanyoe. Karena geupujoe, peue kheun, karena geupujoe lé Allah, karena geutueng tanyoe lé Allah, itulah yang membuat tanyoe bahagia. Karena tanyoe tapeubuet kebaikan yang membuat tanyoe semakin dekat dengan Allah, nyan yang membuat tanyoe bahagia. Adapun ureuëng nyang tapeubuet kebaikan keu gobnyan bunoe, nyan terserah gobnyan. Geupujoe tanyoe jeuet, hana geupujoe pih jeuet. Jadi hana akan menyakiti tanyoe. Meuseu lheueh tabantu gobnyan, lheueh tapeubuet kebaikan gobnyan, kemudian gobnyan geubalah, ya istilah jih lam meuseu geubalah air susu dibalas dengan air tuba. Apakah akan membuat tanyoe tersakiti? Tidak. Pakon? Karena peue nyang tapeubuet lé tanyoe kon taharap balasan bak gobnyan, tapi taharap balasan bak Allah. Allah akan tetap memberikan balasannya keu geutanyoe sesuai dengan amal tanyoe, terlepas dari ureuëng nyang menerima kebaikan tanyoe bunoe memuji tanyoe atau malah sebaliknya mencaci geutanyoe. Jadi hana mengurangi sedikit pun, peue nan jih, balasan dari Allah. Sehingga tanyoe dalam hal nyoe tanyoe hana ketergantungan dengan manusia. Ngon ureuëng nyoe tanyoe hana ketergantungan. Nyang penting peue? Tanyoe tapeubuet peue nyang neuyue lé Allah, tanyoe tatinggalkan peue nyang neutham lé Allah. Até tapeubuet peue nyang neuyue lé Allah, terserah manusia itu berpandangan seperti apa. Pakiban manusia nyoe dikalon peue nyang tapeubuet lé nyoe, terserah. Pakon? Karena tanyoe tapeubuet ata nyoe kon mengharap pandangan bak manusia, kon mengharap peue nan jih, respon bak manusia, tapi nyang tapeubuet nyoe tanyoe berharap respon bak Allah. Tanyoe berharap pandangan Allah. Tanyoe berharap balasan dari Allah. Nyang keujeuet ureuëng nyang ka tersinari udeb kan akan geutemukan arah kehidupan nyang benar. Ila ay yantaqila qariban bil mauti, hingga bahwa berpindah ia, hal keadaannya semakin dekat dengan kematian, an fasadi hadzihid dar, daripada kefasidan ini negeri. Sehingga ho siuroe keu siuroe udeb gobnyan semakin terpeutunjuk, ho siuroe keu siuroe udeb gobnyan semakin terarah, semakin dekat dengan Allah, hingga akhirnya gobnyan ay yantaqila qariban bil mauti, hingga gobnyan perjalanan udeb gobnyan siuroe keu siuroe semakin dekat dengan kematian. Kematian nyan akan memotong seluruhnya kefasidan-kefasidan nyang na di ateueh bumoe nyoe, nyang na di ateueh rhueng donya nyoe. Meunyoe ka maté ka selesai. Ka maté. Nyan ka selesai tu. Udeb tanyoe tapersembahkan hanya untuk Allah, mencari ridha Allah, membangun hubungan dan kedekatan tanyoe ngon Allah. Ho siuroe semakin dekat tanyoe ngon Allah, semakin dekat tanyoe. Akan tetapi, dalam perjalanan udeb tanyoe nyoe, tanyoe akan tahadapi tantangan-tantangan yang disebabkan lé kefasidan-kefasidan di ateueh bumoe nyoe. Begitu tanyoe maté, tanyoe semakin dekat dengan Allah dan kefasidan-kefasidan nyoe akan segera berakhir. Jadi akan berakhir. Setelah nyoe berakhir, tanyoe maté tatamong u alam barzakh, maka tanyoe akan semakin dekat dengan Allah. Lheueh tamaté, fahani'al lahu bima yara itsral mauti, maka bersiap ia, bima yara, dengan barang yang melihat ia, itsral mauti, setelah kematian, min na'imin wa sururin, daripada berbagai macam nikmat, wa sururin, dan kebahagiaan. Lheueh maté, bersiap-siaplah tanyoe akan tateurimong nikmat-nikmat yang besar dari Allah, wa sururin, dan kebahagiaan-kebahagiaan yang istimewa dari Allah, kebahagiaan yang hana bandingan. La yaqifu wa la yadkhulu tahta mizanil indar. Yang tiada dihinggakan ia, yang tiada terhitung ia, la yaqifu, la yuhattu wa la yuhaddu bihaddin, yang hana tateu'oh definisikan. Kebahagiaan yang hana tateu'oh ceritakan, kebahagiaan yang hana tateu'oh uraikan. Wa la yadkhulu tahta mizanil indar, dan tiada masuk ia di bawah mizan, di bawah cing indar, di bawah cing pikiran. Dumna nikmat dan kebahagiaan nyang tareumpok lheueh maté, nikmat dan kebahagiaan nyang tareumpok lheueh maté, ukuran la yuhaddu bihaddin, hana tateu'oh gambarkan inoe. Pakon? Karena nikmat nyang neusiapkan lé Allah singoh uroe akhirat, Nikmat nyang geupeusiab lé Allah singoh uroe akhirat, nyan hana nikmat nyan ukoran hana peureunah ikalon lé mata, hana peureunah ideungoe lé pinyueng. Pinyueng tanyoe nyoe hantom ideungoe nikmat lagée nyan. Mata nyoe hantom ideungoe, hantom ikalon nikmat lagée nyan. Sebegitu besarlah. Han ék tabayangkan. La yadkhulu tahta mizanil inzar. Han ék tauko deungon pikeran. Han ék tagambarkan, han ék tagambarkan deungon pikeran. Meunan kheueh besarnya nikmat Allah dan meunan kheueh besarnya kebahagiaan nyang akan geuteurimong lé ureuëng bunoe, nyang akan geuteurimong lé ureuëng bunoe nyang neubi lé Allah. Walaqad sabara qalilan fafaza katsiran. Sungguh sabara qalilan, telah bersabar ia hal keadaan sedikit, fafaza katsiran, maka kemenangan ia hal keadaan banyak. Maka udeb ureuëng nyang neubri taufik lé Allah, nyang tersinari udeb gobnyan deungon sinar keilmuan, sehingga tercerahkan kehidupan gobnyan. Nyan sungguh ureuëng nyan ureuëng nyang laqad sabara qalilan fafaza katsiran. Bersabar sedikit, geupeutheun hék siat, tetapi fafaza katsiran, akan geuteurimong keuntungan nyang sungguh sangat besar. Bak peutheun hék lagée phon. Nyan pih hék nyan kon hék peue laén, hék dalam takelola, hék dalam takelola kebiasaan, hék dalam takelola, hék dalam talawan tanyoe adat kebiasaan nyang pernah, nyang ka biasa tanyoe lakukan. Kon bak tapeutheun nyan. Bak tapeutheun perasaan lagée. Dimulai dari phon tanyoe tamakrifah akidah-akidah tauhid. Tamakrifah furu'-furu' agama, baik fi zahirihi wa batinihi. Bak mita ileumé phon. Mita ileumé nyoe keubeue buet keu hana hék jih. Beumeuseu keu hana hék tamita ileumé nyoe lagée hék ureuëng ceumatok lam blang keu hana? Hana hék jih. Teutapi bak tasaba, bak tapeutheun droe tanyoe beukonsisten bak tamita ileumé, tanyoe beuseumangat bak tamita ileumé, nyoe butuh keusabaran. Keusabaran peue? Keusabaran untuk meulawan dorongan hawa nafsu jih nyang igalak. Nafsu tanyoe jih igalak tanyoe keu rilek-rilek. Igalak tanyoe keu nikmat-nikmat. Bak peutheun nyan brat. Meuseu mita ileumé. Meuseu tabeuet. Mam nyoe takira keubeue buet that, taduek tabeuet ngon taduek peugah haba ka saban jih. Na saban bah na? Saban taduek. Taduek uroe deh. Ka saban. Teutapi pakon meunyoe taduek peugah haba, taduek taceurita-ceurita hana teurasa habéh watée, teutapi meunyoe taduek tabeuet teurasa hék, teurasa beuban dan teurasa treb yôh. Padahai siat barô, tapi ka treb. Tapi meunyoe taduek peugah haba, hana tathèe habéh watée meujeuem-jeuem. Padahai duek-duek nyang sama. Meuseu na taduek meupeuet teuh. Ka? Nyan meunyoe taduek meupeuet teuh, taduek glong meupeuet teuh. Tapeugah-peugah haba nyang hana tathèe, nyan lewat watée meujeuem-jeuem hana tathèe. Nyan takhém-khém peunoh deungon keubahagiaan. Padahai 2 jeuem ka habéh watée. Taduek nyang sama peuet teuh silom. Buka kitab, meuulang kitab, beulajar kitab. Nyan sang siteungoh jeuem ka meuri treb. Nyan beuban taju, hék ju pikeran, beuban taju, susah taju, han happy, han teunang taju. Padahai barô siteungoh jeuem. Pakon jih membahagiakan nyoe han membahagiakan? Karena buet peuhabéh-habéh watée nyan adalah buet nyang disukai lé hawa nafsu, cocok deungon nafsu. Sementara buet mita ileumé nyoe, karena nyoe buet keubaikan, ijih han cocok ngon nafsu, han cocok ngon hawa nafsu. Sehingga até tapeubuet ata nyoe, tanyoe peunoh deungon beuban. Brat teuh, hék teuh. Maka, isinoe kheueh tanyoe butuh keusabaran. Ék tapeutheun buhan. Bék tapeuturot lagée keuinginan nafsu. Bék tapeuturot lagée hawa nafsu. Di nafsu hawa ka jih rilek-rilek keudroe, taduek-duek, tasantai-santai, nyan nyang hawa lé nafsu. Ék tasaba buhan. Meunyoe ék tasaba, laqad sabara qalilan fafaza katsiran. Sungguh kamu itu telah bersabar, padahal sedikit, tetapi dari kesabaran yang sedikit itu, kamu akan mendapatkan kemenangan yang sungguh besar. Akan tareumpok keumeunangan nyang sunggoh besar fid dunya wal akhirah. Nah, nyoe peureulée keusabaran untuk ék tapeutheun nyoe. Soe nyang akan meureumpok keumeunangan, keusuksesan keu depan? Soe nyang ék saba? Ék tasaba, fafaza katsiran. Han ék tasaba, maka han akan meureumpok fauz, han akan meureumpok keumeunangan. Ureuëng tanyoe nyang teulah neupiléh lé Allah, tanyoe nyang neupiléh lé Allah sebagai hamba istimewa, akan neuberikan taufik lé Allah sehingga mampu tasaba untuk peutheun nyoe. Nyan meunyoe neubi taufik lé Allah hingga mampu tasaba, nyan alhamdulillah, payah taucab meuribée-ribée goe, karena Allah teulah neupiléh tanyoe sebagai hamba-hamba nyang neupeusiapkan untuk nikmat dan kebahagiaan ba'dal mauti, setelah kematian. Nyan laqad sabara qalilan fafaza katsiran. Fasubhana man yakhussu bifadlihi man yasha. Maka maha suci siman yang mengkhususkan ia dengan karunia-Nya man yasha, akan siman nyang neukeuheundaki ia. Maka maha suci Allah nyang neukhususkan ureuëng-ureuëng dengan karunia-Nya, ureuëng-ureuëng nyang neukeuheundaki lé Allah. Maha suci Allah nyang memilih ureuëng-ureuëng tertentu untuk neuberikan nikmat dan kebahagiaan nyoe lé Allah. Hana neubi keu mandum. Hanya neubi keu sebahagian, keu sebahagian hamba-Nya saja neubi. Cuman pertanyaan jih, apakah tanyoe roh dalam hamba Allah nyang neupiléh nyan atau hana roh? Meunyoe roh, alhamdulillah. Meunyoe hana roh, maka bermohonlah kepada Allah beugeupiléh tanyoe sidroe dalam golongan ureuëng nyang neupersiapkan lé Allah neubi iéleumé, kemudian tersinari kehidupan, lalu kemudian akan berakhir kehidupan nyoe dengan kematian yang meuujong kepada nikmat dan kebahagiaan jih. Wa yuqarribu man yasha, wa yub'idu man yasha bimahdil ikhtiyar. Dan mendekatkan ianya Allah akan siman nyang dikehendaki ianya Allah. Wa yub'idu, dan menjauhkan ianya Allah akan siman nyang dikehendaki ianya Allah bimahdil ikhtiyar, dengan semata-mata ikhtiar. Allah yang mendekatkan orang-orang yang neupiléh keudroe lé Allah, yang neukehendaki lé Allah, dan Allah pula yang menjauhkan ureuëng-ureuëng yang juga neupiléh, neukehendaki lé Allah. Na ureuëng nyang neupiléh lé Allah sebagai ureuëng nyang dekat dengan Allah, na ureuëng nyang neupiléh lé Allah untuk neupeujiôh dari Allah. Mudah-mudahan tanyoe roh dalam ureuëng nyang neupiléh lé Allah sebagai muqarrabin, sebagai ureuëng nyang dekat dengan Allah, bék roh geutanyoe dalam golongan ureuëng nyang jiôh dengan Allah.